Sahur nih. Sahur. Ya sahur. Sahur. Berpuasa. No. Only sahur. Only sahur. Puasa. Puasa. Nih, ayo. Ya, buat no, nih. you after sahur, you sleep until 6. Puasa. Yes, of course. Ayo. Apa? Apa? Gak usah. Kalau mungkin anak-anak dulu. Puasa. Sahur. Sahur. Udah. Belum pay ya. Ini. Take video. Sahur. Dipasang nggak? Dipasang nggak? Sahur. Dipasang. Iya. Oh ini kok dibikin konten nggak? Sahur. Nggak briefing dulu? Bikin konten. Langsung aja. Muka gue jelek gak? Masa mau dandan dulu? Sahur lah. Sholat dulu. Use hijab. Udah siap. No, Diva. Diva. You know, you know. You still. Use hijab first. Wake up. Hah? Belum wake up. Oh, belum wake up. Wake up. Diva Iya. sahur. Sahur, Diva. Udah. Ada another came out. But Yeah, no. Today our foreign player want to try Fasting. Want to try puasa. Yeah. We wake up hard. Okay. Oke. Yeah. Now. Now? Now. It's already 3. It's 3:11. Yeah, can. Yeah. Oke. Let's go upstairs. Let's go. Sahur. Terlalu berisik, Mas. Sini. Yeah. Sahur. Man sahur. Oh, Sahurnya ini ya. Sahur. I think lo wake up lah. Pagi. Let's go sahur. This is lagi. Bangun. Sahur. Katanya mau coba puasa sahur, Why you sahur today? Because I do puasa. You wanna try puasa today, yeah? Yes, I'm gonna fast. Okay. Because yesterday I feast. So today I fast. I prepared myself. And my socks? no. Now. Oh. I think no one already wake up, so you can wait. I need to. Okay. You bowl and spoon. Oh! Buyur soalnya. Yeah, buyur spoon. Wow! Makan. Let's review sahur food. Review food. Guys, we have nasi putih, Nasi putih. sapi, Daging sapi. patates, Kentang. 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 sosis. Sosis. I don't know what. Kerupuk. Buir. Sahur. Yes. Sahur. Lu puasa ya? Puasa. Enggak. Tadi puasa ya? Enggak tuh ini. Wake up. Dapur siapa kak? Apa ini di sini? Some soup. This looks good. Chicken soup or anything? It Or has meatball soup? Little meatballs. Nah. Telur.
Anggur. Anggur. Like anggur. No, no, no. Kurma. Ini. Tek-tek. Teng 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 dia, teng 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 teng. Ih, bangunin, bangunin. Wake up. Wake up, wake up. Let's go. Let's go. Wait up, Kiki first, Kiki first. Kiki sahur. Kiki sahur. Siap. Ya? Sweet. Sahur. Oke, sahur. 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 Enough. Too much. Oke, oke. Sahur. Pecah tuh piring. Sahur. Sahur. Sahur Pak Alim. Sahur. Wah, nggak pakai nasi nih biasanya nih. Ini aja udah cukup. Kuat nih sampai. Hah? Insya Allah. Oke, let's go makan. Sahur. Oh, sahur juga. Sahur. Terus buyur. Puasa, Mas Pon? Puasa ya? Saya gede ya. Last day. Last day puasa ya. Last day. Sunday. Wah, Mas. Ada Phil. Apa aja menu sahurnya? Makan sahur aku ada telur ala anakku sih, tetap anakku sih ya. Enak sih tapi. Ya buat teman-teman jangan lupa sahur nih ya, biar puasanya kuat walaupun tidak puasa walaupun ujung-ujungnya mokel, yang penting sahur. Buyur apa aja buyur? Anggun nggak bangun nggak anggun. Tidur dia kayaknya kalau nggak sahur. Apa aja ini? Apa? Apa aja? Makan. Nih ada Puasa ya? daging. Puasa. Ini daging apa ya? Kayak sebenarnya ini. Puasa. Cip, kasih satu tips Apa? biar puasanya lancar. Jangan berkeliaran, Tidur jadi tidur dari pagi sampai maghrib ya. One tips. Sleep. Just sleep. I can do that. Until 5 maybe PM. PM. So meeting. And wake up for meeting and then breakfast. Habis dan finish. Udah puasa. But panas. I got the best advice how to survive puasa. You have any guesses? How to survive? Oh, pintar. Kamu pintar. Ya, tidur. Pahalanya nggak dapat. Cuma Pahalanya tidur. kalau tidur terus. Just egg and Sushi. sosis. Yeah. No nasi. No. I'm not that much Sulastri yet. Alas, iya. Sulastri. No, aku. Itu Sulastri. Polina Sulastri. Ya. My Kalau middle nggak name. Sulastri sama Nova sekarang namanya. Sulastri. My middle name. Dari Rusia ini Sulastri. My mom is from Nganjuk. Nganjuk. Oh, dari from Nganjuk. Mama. Mama from Nganjuk. Kirain Oh, nganjuk. Nganjuk dia. Nganjuk utang. Nganjuk Jatim. She doesn't even know where Nganjuk. Lebih jauh tanya. Same. Shiva, Yes, me. what time you do sahur? Biasanya jam berapa sahur?
Nah, 3:30 I think. Like now. Yeah. It's very close. Nggak ada. 3:38. Stop eating. 4:30. Kita ini aja. And you can ask too what time finish for sahur. I asked 4:30. 4:30. I already know. Sulastri knows. But after sahur need to pray. Sebenarnya Sulastri Karo masih Before- turunan gue. Before tidur we need to pray. We finish sahur. Now we tidur. Till meeting at 5 p.m. No, it's too long. No, it's only what? 5 to 12 hours? No, now it's 4. Okay. 13 hours possible. It's me. And Avril. Open! Hey. This is the best fasting experience ever. I slept the whole day. The end. All day. I literally haven't drink. I got up at 1. You can come in. Yeah. I don't fight. I got up at 1. And I was like, well, this is nice. I called my mom. Yeah. I called my friend. Yeah. Still laying in bed. And then I was like, well, I will take another nap. And flip-flop. Yeah, there's all this plan of like me doing the things during the day, building Lego, playing with Kiki, but instead I just tidur. Failed content. On my pants because I can't live with pants like this. I cannot travel in them today, so I'm gonna fix it. This thing was in hotel. It's like the best sewing kit I've seen in my life. Where It's you so get it? amazing. That was in Maldives. Ah. It's like the best sewing kit I've ever seen. It's like, It's already in here. yes, I know. have to like. I know. And it has gray. Yeah, perfect. I don't know how you call a person who's sewing. Tukang jahit. Tukang jahit poli. Yes. Sulastri. Iya. Sulastri Taylor. Yeah. Sulastri Taylor. Yeah. I couldn't remember. Sulastri Taylor. I don't wanna Sulastri flip it. What just if I finished. freaked it out? Buddha. Sulastri is a Taylor. Yes. Flip. Ta-da! Oh, perfect. Wow, a little rainbow. You know. But no one is gonna see this. And Yeah. there's no more hole. Yeah, that's the most important. Success. Okay, now one can travel in them. Aku tadi pikir One hour. aku lagi puasa. Pengen kawin itu jangan. Astaga ya Tuhan. Keluar sana keluar. Puasa? Iya, You know you fasting? Yeah. But I sleep all day. If first time it's maybe something different with your body. Maybe after 1 until 2 weeks you can feel better. And I feel okay because I didn't sleep until Saturday. I didn't sleep until 4. Then I eat. Then I sleep. I woke up at 1 p.m. Until 1 p.m. you And will then I went back to sleep. I wake up, go pee sleep again. Good, bagus. Good advice to sleep. That's why in a lot of long rallies like this, it ends up with like some stupid thing that can be avoided. So just, especially when the rallies are long, sabar, and like focus. Paham kan? Aku
aku mau menyampaikan beberapa hal dari manajemen, aku yang mewakilkan di sini. Dari manajemen berpesan, nitip pesan ke aku untuk menyampaikan ke kalian, selamat Hari Raya Idul Fitri ya kalian. Selamat liburan, selamat bertemu keluarga. Mohon maaf juga manajemen nggak ada yang bisa datang ke sini langsung menyampaikan ke kalian. Terus tolong diingat tetap jaga kesehatan kalian selama liburan. Terus pesannya pelatih juga diingat-ingat. Kembali ke sini sesuai arahan pelatih. Oke? Terus di sana nanti ada hampers dari manajemen buat kalian. Nanti tolong diambil satu-satu. Isinya kayaknya cookies sama rendang. Rendang. Oh my god. THR dong. Kalau gitu gua pulang. Emang nggak pulang? Ya, aduh. THR dong. Oh, dikasih THR. Sini. THR dari aku, Afifah, terima Mbak Intan. Dari pelan mana ya? Dari pelan kayaknya lebih gede dari ini. Kayaknya harus melayar dulu ke sana. Edson. Dari mana sih? Iya gitu Kak Mami. Buatin kan. Satu. Dua. Dari mundur. Iya. Jadi gini. Satu. Dua. Maju. Mundur. Maju. Kamera ya. Yang nggak bisa mundur. Yang nggak bisa nggak dapat. Dua. Belum dulu. Maju. Ayo hati, lu kalau nggak bisa cepet. Kenapa yang paling depan yang nggak lebaran masalahnya nih? Terima kasih San. Terima kasih San. Kamu balik lagi ke belakang. Iya San. Anggun, sekarang Anggun. Ngapain kau joget dulu? Nggak pernah puasa, dapat kok ya. Maju. Harus tunjukin ke mana? Tadi. Kanan. Satu. Kurang energi, ulang. Kurang energi, ulang. Satu. Dua. Maju. Mundur. Maju. Satu. Dua. Maju. Mundur. Maju. Gimana kayu? Ada yeay. Lihat aku juga sama ini Polina sama enggak? Sama. Satu. Dua. Salah. Gede enggak? Satu. Dua. Maju. Terima kasih Kak. Satu, dua, tiga. Satu, dua, maju, mundur, maju. Kiri. Sama-sama. Dua, tiga. Satu, dua, maju, mundur, maju. Terima kasih Kak. Gaya lain dong. Hitungin. Buyur anak kodok gimana buyur? 1, 2, 3, 4, maju, mundur, maju. Lupa. Hitungin aku.
Salah. Mundur ke belakang, mundur. Dua. Maju, mundur, maju. Tuh, dua, tiga. Satu, dua, maju, mundur, maju. Mami nanti poren. Hadiah puasa hari ini, hadiah puasa. Udah puasa. Azan udah azan. Kayak Yunta. Maju. Jangan diporen ya, Pak. Dipa paling gokil. Ayo. 2, 3. Satu. Kenapa kayak piput? Kenapa kayak pun? Swing. Makasih Kak. Pipit dirinya. Sama-sama. Ini bisa. Dedi. Enggak mau. Jujur enggak dapet kau. Jojo sini Jojo. Ayo. Satu. Dua. Maju. Mundur. Maju. Mana jujur? Azan sih. Bareng. Satu. Yang mana? Kalau gini. Tekul dia. Yang asik dong. Satu. Maju. Mundur. Maju. Ospek kalau iya, belakang. Lagi belakang aku Bel. Lagi. Satu, dua, maju, mundur, maju. San Juju. 2, 3. Satu. Salah. Kasih tau Yun. Kiri. Satu, dua, maju, mundur, maju. Oke, yuk. 1, 2, 3. Satu, dua, maju, mundur, maju. Maju. Kiri dulu. Satu. Bukan gitu. 1, 2, 3, 4. Maju. Maju. Nah. Satu, dua, maju, mundur, maju. Apa ini Kak? Bueno. Karena masih banyak kita dibagi lagi sama Sana Pipa. Apil dulu pakai joget. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Selamat berbuka, selamat makan. Let's practice today, Bia. Game. Practice game. Game. Who against who? Player against Yeah, player with with staff coach maybe. staff coach. Again. Last practice in the month Ramadan. Let's practice
today. Happy weekend semuanya. Tetap jaga kondisi, tetap semangat. Selamat Idul Fitri. Apa sih coba? Beker, korset, sama 3. Warna hitam. Akhirnya kita mengakhiri latihan malam. Akhirnya kita mengakhiri latihan di bulan Ramadan yang membosankan. Oh my god. Sampai ketemu di latihan setelah Lebaran. Happy weekend. Happy weekend semuanya. Balik kemana, Chan? Tulung Gagung. Tulung Gagung. Tulung Agung, apa sih lu ku aduin sama bupatinya ya? Tulung Agung, Sleman. Aku bilangin Bupati Sleman ya. Apa sih ikut-ikutnya? Apa sih ikut-ikutnya? Mulutnya. Lihat guys kita nih. Baru Ya, kita habis last sleep guys sebelum holiday. ya, betul lihat ini. Selesai kali. Kamu rasakan itu? Udah, Rasanya see you apa? lagi. Dadah, aku mau pulang ke Tulung Agung. Tulung Gagung. Tulung Gagung tanggal 30. Ketemu Pak. Teguh. Masa komennya puji Tuhan sih Bapak? Kenapa? Coba tanya dulu. Nggak tahu aku. Dia kadang juga di grup keluarga gitu kan, puji Tuhan menang gitu. Loh, masuk live kok puji Tuhan ada tiul. Lah kan aneh kan? Mau pindah Ini itu. pulang nih aku tanyain. Mau pindah itu. Guys, Mau lihat pindah, naik Bang. artku. Kayak banci. Banci gigimu banci. Bapak kok introvert. Sudah Peter Pan. Yang bikin ya tukang nail art. Guys, selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Terus apa? Apa lagi? Minal aizin wal faizin. Langsung velocity. Maaf lahir dan Dan batin. batin. Ayo kita ucapin dulu. Velocity lagi. Satu. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lalu tahu gua velocity gua kira diedit. Tapi yang bagus tau Pir, masa yang kayak tantrum gitu dikasih masukin. Kapan lu? Coba bibirnya dulu, mana bibirnya? Bibir. Semangat, kita sparring, latih lawan aktif. Let's go. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin. Selamat cuti. Mohon izin senior. Siap gerak. Siap gerak. Setengah lengan lencang kanan gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat gerak. Acong belum itu. Siap gerak. Mohon izin senior. Kok lagi tuh? Siap gerak, setengah lengan lencang kanan gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat. Pray. Siap gerak. Sebelum memulai latihan, mereka berdoa. Belum selesai, tempat ibadah, latih dan mengurus. Orang kok nggak bener. First time guys, first time. Apa sih? Hey guys, hari ini kita dapat THR banyak banget dari PLN juga dapat. Sumpah tahu aja aku suka rendang. Aku seneng banget dapat rendang. Terima kasih ya PLN, terima kasih banget. Udah aku pengen rendang taunya. Terus tiba-tiba dikabulin sama Allah dapat rendang dari PLN. Seneng banget aku. Selamat Hari Raya. Iya, sumpah. Itu tapi BTW itu rendang dari mana ya? Kayak aku pengen cepet-cepet nyoba. Tapi belum ada. Semoga enak ya. Ya, nanti kita review rendangnya. Enak. Udah. Terima kasih. Hai guys, jadi ini latihan terakhir kita. Latihan apa namanya? Latihan abis ini latihan pertandingan mau melawan bapak-bapak pelatih Pak Alim dan Pak Bangun dan lain sebagainya. Jangan lupa subscribe channel Tia Tiul 03. L-nya berapa? Tia Tiul L-nya 203. Kalau IG Tianya A-nya 7_Tiul 27. Berapa 27? Diam. Ada dia. Enggak. 27. Ya 27 itu ada deh. Kenapa jawab? Itu tanggal ulang tahunnya Reza, mantan aku. Kok makanya nggak usah tanya-tanya, belum aku ganti.
ganti lah. Lihat dulu 14 kan bisa. Kenapa 14? Kenapa 14? Karena ini nomor favorit aku. Kayak nomor keberuntungan. Lahir. Enggak, tanggal lahirku tanggal 3. Kenapa enggak tanggal 3? Black. Tanggal 14. Tanggal 14. Guys, ini sepatu Farge. Itu nomor 14 dari mantan. Farge sponsor aku dong. Nomor 14 itu kayaknya dulu aku kecil-kecil ngidolain. Mantan. Nggak ada mantan 14. 27 Reza, terus 14 mantan yang mana? Apa sih? Nggak ada mantan lagi. Nggak punya mantan lagi aku. Guys, hari ini ada match pertandingan antara tim langit dan tim udara. Jadi, kita lihat nanti siapa yang menang ya. Semoga tim udara yang menang dan tim udara. Ayo. Aku asisten coach. Gantian. Asisten coach. Thank you. Inilah dia yang paling bagus. Coach. Coach, gimana coach? Sabar lagi fokus. Saya. Risip dulu. Awas bloknya tinggi, San. Coach, alhamdulillah kita dapat 1 set, coach. Lebih baik main daripada jadi coach.
udah. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Bagi mantan-mantannya Tia, maafin Tia kalau Tia salah. Aku nggak pernah salah. I survived puasa. Great. Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah. So how you feel? I feel First good. I time. feel light like a feather. Feather. Oh. It was good. It was okay. It was a little heavy right after I ate because I haven't eaten the whole day, and then you eat and then you practice. But overall, it was a good first time puasa experience. You want to try it again? I would do it again. It wasn't terrible when you sleep the whole day. Yeah. So the solution is Sleep. sleep. Tidur. Every Hari ini. problems. Yes. The solution is Solution to every problem is to tidur. tomorrow again, okay? Sahur. Siap. Siap gerak. Mak. Mengakhiri latihan pada malam hari ini. Mengakhiri latihan pada malam ini, Maria berdoa. Akhir latihan berdoa mulai. Ayo dah. Gimana ini menjadi akhiri latihan berdoa mulai. Berdoa hormat kepada pelatih dan pengurus. Kepada para pelatih dan pengurus hormat. Apa ini? Kepada para pelatih dan pengurus hormat. Diam dulu. Kepada pelatih dan pengurus hormat gerak. Elektrik, antri, antri. Cocok dia masuk AU, nggak cocok. Sanitan. Kami dari Jakarta Electric PLN mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ini langsung sekali ya. Libur telah tiba, bilang libur telah tiba. Libur. Vacation. Puasa, you puasa. Puasa Oh, good. You log in? Muslim. Ashhadu an la No.